punts son los C2. Comparar, rengar e encadrar de nombres pichons duscas a 999. Anam començar per aprene a comparar de nombres. Comparar significa de trobar lo pus bèl e lo pus pichon entre los dos nombres. Quand aurem trobat lo pus pichon e lo pus bèl, metèm la boca. Siá aquela o siá aquela. Rapèla-te que la boca manja totjorn lo pus gròs. Dos exemples per comprene melhor. Lo primièr, amb 325, qu'es un nombre de tres chifras, contra 49, qu'es un nombre de dos chifras. Entre 325 e 49, lo pus bèl es lo pus long, es a dire 325. La boca se plaça doncas coma aquò. Se ditz que 325 es superior a 49. Dins lo segond exemple, 325, qu'es un nombre de tres chifras, contra 352, qu'es tanben un nombre de tres chifras. Nos cal agachar cossí es compausat lo nombre. E anam agachar a las centenas en primièr. Avèm un tres contra un tres. Coma i a egalitat, anam agachar la desena dins los dos nombres. Dins l'un, i a doas desenas e dins l'autre, n'i a cinc. Entre lo dos e lo cinc, es lo cinc qu'es lo mai gròs. Doncas, 325 es inferior a 352. E la boca se plaça coma aquò. Rengar de nombres. Rengar de nombres significa los classar dins l'òrdre. Pòt èsser l'òrdre creissent, del pus pichon al pus bèl, o l'òrdre descreissent, del pus bèl al pus pichon. Vaquí per exemple una lista de cinc nombres que nos cal rengar. Abans de rengar, anam aprestar lo classament e entre cada nombre, a la fin, metrem una boca. Coma los anam rengar dins l'òrdre creissent, es a dire del pus pichon al pus bèl, las bocas son viradas a cada còp en direccion del pus gròs. Seriá dins l'òrdre descreissent, las bocas serián dins l'autre sens. En primièr, agacham a cada còp las centenas, coma son cadun de nombres de tres chifras. Totas las centenas son ja pas parièr. Dins lo primièr n'i a tres, dins lo segond n'i a que dos, dins lo tresen n'i a cinc, puèi tres, puèi cinc. Çò que fa que lo nombre ont i a que doas centenas es lo pus pichon. 235 es donc lo primièr nombre. Aprèp, avèm de nombres a tres centenas e de nombres a cinc centenas. Son plan segur los nombres de tres centenas que son los mai pichons. E coma n'i a dos, anam agachar las desenas. N'i a cinc dins lo primièr e n'i a que dos dins lo segond. Es doncas 325 qu'es lo mai pichon dels dos. Puèi es 352. Enfin, nos demòra de nombres a cinc centenas. Aicí tanben, coma los dos an cinc centenas, nos caldrà agachar las desenas. N'i a doas dins lo primièr e n'i a tres dins lo darrièr. 523 en primièr e 532 a la fin. 532 es lo pus gròs de totes los nombres. Enfin, encadrar de nombres. Prenem coma exemple 687. Encadrar significa de n'i plaçar un abans e un aprèp. Lo nombre d'abans serà pus pichon e lo nombre d'aprèp serà pus bèl. Se pòt encadrar de tres biaisses diferents. A l'unitat en primièr. Dins 687, l'unitat es sèt. Lo nombre d'abans aurà que sièis unitats, una de mens, e lo nombre d'aprèp n'aurà uèch, 688. Se pòt tanben encadrar a la desena. Per las desenas, nos cal agachar lo 87 de nòstre nombre, es a dire la desena e l'unitat. Lo nombre d'abans es una desena ronda, la desena ronda que ven just abans 87, es a dire 80. E lo nombre d'aprèp serà la desena ronda que ven just aprèp 87, es a dire 90. Enfin, podèm encadrar a la centena. E per encadrar a la centena, nos cal agachar tot lo nombre, lo sièis, lo uèch e lo sèt. Lo nombre d'abans serà un nombre amb de centenas rondas, 600, e lo nombre d'aprèp serà 700. Vaquí lo C2. Adissiatz!